Yawqghaq navluf yawzeu baw lafkhoer dawqshawq puq ma. Ngaq tsawrmyanr paeq laer kur ma. Ngar aerdawq khawqnymr jawr nae sanqbof dzoeryaq tiq ghaq pyeuf-eu ma. Ngar iqnan Miqyaer ngaq guiqlanq shardawq narhaq naeqlaf garkawv nae sarkir kamq lar-eu ma. Dzeurlaf ngae sanqbof piqtaeq-awr ngar irkanr of-ir ngae jawr ngae tiqjawr, ghawqmya nan maqghae-aer ngaq da aqyawf tawq-anr khoer ghofdov lar-eu mae. Aqyawf ghofdov lar ngaq laer yamawr ngae tiqjawr, noeqshaq jeq kawf nyi jav mir-a. Aqjeq mirnae nga aernar, ngaq paeq yawqjir gardzaq garkawv jav mirnae, nar-eu pov ghofdov lar-eu kawf nyi ngaq da-anr nae ngaqma maqtsaq ler maqdzeur ler-eu baqda mirnae, aqyawf nyaf nyaf tiq ghaq tiq gar jawr-eu mae. Heulof-aer ngae tiqjawr ngar ngaq da-anr nae ngaqma gharduq guiqlanq sharcaw-eu ma. Jovsar ngaq aernar, ngaq da-anr nae ngaqma tsaqler dzoerler nyani, khoernavni maeqtser, aqyawf nyaf ovshaw nya-awr tiqnan ngaq ha maernmr naeq-aer of lar nae bijawr nya laf laer sharcaw-eu ma. Nar ngar sanqbof panr nae of ler nae jawr ngae tiqjawr, ghawqmya jawr maqghae-aer irkanr paw jawr-eu deuq, nawqda-anr nae nawqma tiqkawv lof of nar nae jawrlar-eu mae laer naeqlaf ngae tiqjawr, laqkhaq caer mir-a. Navni maeqtser, Miqyaer ngaq guiqlanq shardawq nar naeqlaf nga laer byacaevni siqlar mir-a. Teumirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq-eu ma. Ngar Jarlif tiqdeuv gui mawfnya. 1 Tersaqlorni deuvma 5 deuvyaq 17, yawqjawr navluf guiqlanq shar-awq. Nawmaf-anr ghaq bifnaeq mawf-eu jeq nar, aqsur maqkaq yawqjir garkawv nae maqaer, gardzaq garkawv jav nar, Miqyaer guiqlanq shar-awq laer, Miqyaer ngaq guiqlanq shardawq nar naeqlaf lof-aer nawmaf kawf nar naeqlaf-eu mae. Guiqlanq huiqma.